L'oiseau sans plume. L'oiseau sans plume. Il était une fois, dans une forêt au bout du monde, un tout petit oiseau qui était tout nu, sans plume. Oui, sans plume, sans le moindre duvet, ni sur le dos, ni sur le ventre, ni sur les ailes, ni sur la tête. C'est le loriot qui l'a vu le premier. Le loriot est très bavard. Il porta aussitôt la nouvelle à tous les oiseaux de la forêt. J'ai vu un oiseau sans plume, sans le moindre duvet. Venez voir, on n'a jamais vu ça. Alors, timides mais curieux, tous les oiseaux de la forêt sont venus voir cet oiseau tout nu. Le petit oiseau sans plume se tenait tout tremblant sur ses pattes, accroupi au milieu des feuilles mortes. La mésange s'approcha du pauvret. Regardez, il est transi. Il est peut-être malade. Vite, il faut le coucher. Et comment ça? Répondit la pie. Il n'a pas de nid. Aussitôt l'alouette s'envola pour chercher des brins d'herbe, le moineau aussi, et tous les oiseaux avec lui. Le pigeon revint avec de la paille. Le roitelet apporta des brindilles. Avec la paille et les brindilles, avec de l'herbe et du sable fin, ils bâtirent un nid douillet pour l'oiseau sans duvet. Hélas, mille fois hélas, le petit oiseau sans plume continuait à trembler. Le mésange revint vers lui. Il appela le rouge-gorge, puis tous les oiseaux de la forêt. Mais maintenant elle est logée, il faut l'habiller. Sans duvet, il ne peut pas vivre, sans plume, il ne peut pas voler. Alors, sans hésiter une seconde, le geai offrit ses plumes les plus belles et le passeron son duvet le plus doux. La pie donna ses plumes les plus fines et l'hirondelle son duvet le plus chaud. Une plume par-ci, une plume par-là, tous les oiseaux de la forêt ont suivi leur exemple, et ensemble, ils ont cousu un gros manteau pour l'oiseau nu. Alors, bien emplumé dans son manteau neuf, le nouvel emplumé se mit à voler. Il vola de branche en branche, puis il s'éleva dans les airs de plus en plus haut. Il gonflait ses plumes, se croyait le plus beau, le plus habile à voler. Il se moquait des autres, devenait vaniteux. Dans la forêt, les oiseaux ne chantaient plus. Tous se plaignaient, protestaient, cherchaient à se venger. Il faut reprendre nos plumes, disait le merle. Il faut reprendre nos duvets, criait le coucou. Il faut détruire le nid que nous avons construit, hurlait le rossignol. La colombe décida d'intervenir. Que faire pour l'empêcher de nuire, cet oiseau vaniteux? Que faire pour ramener le calme? Que faire pour ramener la paix? Soudain, la colombe eut une idée. Elle invita le nouvel emplumé à un banquet d'amitié dans le grand olivier avec tous les oiseaux de la forêt. Le grand olivier est magique. La colombe le savait. Qu'on y trouve des olives de toutes les couleurs, des olives de la paix. Quand on mange des olives, des rouges, des vertes ou des bleues, on perd sa vanité, on devient moins hargneux. Le nouvel emplumé se sentait tout joyeux, tout guéri. Il aimait les olives, il en mangea beaucoup. Tous les oiseaux de la forêt firent comme lui. La paix, le geai et le pinson, la caille et le chardonneret, et même la colombe. La fin de cette histoire, on peut la deviner. Le nouvel emplumé perdit sa vanité. La mésange s'approcha de lui. Elle pencha sa tête bleue et lui donna un baiser. Un amour éternel. كان واحد المرة, il était une fois dans une forêt au bout du monde un tout petit oiseau qui était tout nu sans plume. واحد المرة كان في الغابة واحد الطير صغيور. Il était tout nu، عريان مرة، ما عنده حتى شي ريشه، ni في la tête ديالو، ni في le ventre، لا في الكرش ديالو ولا في راسو ولا في الاجنحة ديالو، حتى شي حاجه. هو يشوفو le laurier، وكان اول واحد اللي شافو. مشى هاد le laurier، il était bavard، كان كيتكلم بزاف، يعني ترتار. مشى عند العصافير، les oiseaux de la forêt كاملين، وقال لهم راني شفت واحد العصفور اللي ما عنده حتى شي ريشه. C'est vrai. Le petit oiseau sans plumes se tenait tout tremblant sur ses pattes accroupies. كانوا جاو عنده كيشوفوا فيه العصافير ديال الغابه، les oiseaux، صافي، وبقى accroupi، حشمان وبرجيلاتو كيترعدو داكشي. Alors واحد الطائر قال لهم peut-être من شافوه بحال هكا كيترعدو خايف et tout، قال لهم يمكن هذا راه مريض، donc شنو خصنا نديرو؟ راه خصنا نديرو ليه، خصو يمشي ينعس. Donc قالوا ولكن راه ما عندوش le nid، ما عندوش العش. Ce qui fait ناضو les oiseaux de la forêt واحد من بعد واحد، كاينه l'alouette et tout، وكل واحد كيمشي يجبد حاجه. واحد كيجبدو داك النوع ديال الطين وداك ديال العويدات وكلشي، وجمعوا صايبوا ليه un nid، صايبوا ليه العش ديالو. من بعد hélas، mille fois hélas، le petit oiseau sans plumes continuait à trembler. La mésange revint vers lui. من بعد داك العصفور، واخا انه داروا ليه العش ديالو، كان باقي انه كيترعد، il tremble. قالوا عرفتي شنو؟ قالت لهم la mésange شنو راه، عرفتي شنو غنديرو؟ راه la mésange revint vers lui، elle appela le rouge-gorge، puis tous les oiseaux de la forêt. Mais maintenant qu'il est logé، il faut l'habiller. قالت لهم واحد la mésange، واحد العصفور سميتو la mésange، قال لهم دابا من حنا سكننا راه خصنا نلبسوه. D'accord، c'est vrai. ناضو العصافير اتفقوا بيناتهم، كل واحد كيعطيه ريشه. واحد عطاه ريشه من العديوه ديالو، واحد عطاه من هذا، حتى ولا انه عامر بزاف ديال الريش، كل ريشه من جهه، وهداك ولاو فيه بزاف ديال الريش، وداك الريش كل وحده من جهة زادوه الجمال ولا زوين. شنو طرا؟ L'oiseau فاش شاف انه ولا فيه بزاف ديال الريش وهذا، فرح، عجبو الحال، حسب راسو il est beau، حسب راسو انه ولا زوين، لابس un manteau جديد ولا كيطير الفوق عالي، كيطير الفوق، ولا انه متكبر وانه كيحس براسو بانه هو احسن واحد. Ce qui fait خلى العصافير ديال الغابة كاملين انهم يتقلقوا منه، حيت هما اللي عطاوه الريش ديالهم. كيفاش انهم هما اللي عطاوه les plumes وفي الاخر انه بقى كيبان عليهم؟ صافي، dans la forêt، les oiseaux ne chantaient plus. Tous ils se plaignaient، protestaient، cherchaient à se venger. من بعد بداو العصافير كاملين مقلقين، ما بقاوش كيغنيو ولا شي حاجه. Tout le temps، الوقت كامل كيهضروا على هاد l'oiseau اللي عطاوه les plumes ديالهم، ومن بعد انه ولا vaniteux، كيقلبوا على كيفاش انهم ينتقموا منه. Alors كاينه شي وحدين اللي قالوا خصنا نحيدو ليه، il faut détruire le nid، خصنا نريبو ليه داك العش ديالو. كل واحد شنو كيقول فكره. La colombe décida d'intervenir. من بعد هي تجي واحد العصفوره سميتها la colombe، قالت لهم que faire pour l'empêcher de nuire؟ Donc قالت لهم غندير لكم واحد، elle invite tous les oiseaux de la forêt، غتعرض على les oiseaux، عصافير الغابة كاملين، وغتعرض حتى على هاد العصفور اللي عنده هاد les plumes كاملين. غتعرضهم على واحد، يتجمعوا في واحد الشجرة اللي هي l'olivier. L'olivier هي شجرة الزيتون. هاد l'olivier فيها واحد الزيتون من جميع الانواع، من جميع الملونين، من جميع الالوان، وكل واحد الا كلا من شي داك الشجرة كيتحيد منه داك الكبرياء ديالو. صافي، d'accord، داكشي اللي دارت. جا داك العصفور، جاو les oiseaux كاملين، كل واحد كياكل من داك الشجره، وكل واحد كياكل منها، صافي، وهو كيتحيد منه داك الكبرياء ديالهم. ومنه داك العصفور اللي هو كان ولا زوين وعنده les plumes ديالو، كان ولا فيه المتكبر، une fois كلا هو داك هذا، صافي، ما بقاش فيه الكبرياء. Et enfin، la fin de l'histoire، on peut la deviner. والنهاية ديال هاد القصة خصنا حنا نتخيلوها. La mésange s'approcha de lui، elle pencha sa tête bleue et lui donna un baiser. Donc la mésange, واحد النوع من العصافير, s'approcha de lui, قربت من هاد العصفور الجديد اللي عنده les plumes. Elle pencha sa tête, قربت راسها منه, et lui donna un baiser, وعطاتو un baiser.